Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, MJDAK, Nélio Isaac Sarmento hateten, governu hakarak lori futeból besik liu ba komunidade sira atu dezenvolve talentu juventude sira-nian, maske kondisaun infraestrutura iha munisípiu balun seidauk iha kondisaun. Ministru Nélio hateten di'ak hirak ne'e bainhira halo abertura ba Liga Futeból Timor-Leste iha Estádiu Munisipál Manatuto, sábadu loraik ne'e. Ha'u hanoin ba ita-boot sira ida-ne'e. Dezenvolve futeból, ita hakarak la'o ba munisípiu hotu. Ne'e polítika ne'ebé mak ita hanoin lori futeból ba munisípiu. Mezmu ke munisípiu balu kondisoens infraestrutura seidauk iha. Maibé não signifika la bá. Ne'e ita sei to'o iha. Ha'u só husu de'it ba autoridade reguladór futeból Timor-Leste, inklui Liga Futeból. Governu nia responsabilidade maka fó apoiu tomak em termos de financiamentu, no mós fó infraestrutura ne'ebé atu uza ba jogu. Maibé ko'alia kona-ba regras, ko'alia kona-ba nia regulamentu, kabe ba órgaun sira-nia responsabilidade. Iha fatin hanesan, Prezidente LFTL, Hipólito Soares, agradese ba governu no FFTL ne'ebé apoiu ona orsamentu ba LFTL hodi realiza liga époka 2025. Ita-nia agradese ba Governu do Estadu Timor-Leste ne'ebé ajuda ita hodi realiza ita-nia Liga Futeból Timor-Leste. I mós ba ita-nia Federasaun Futeból Timor-Leste. Ha'u-nia respeitu mós ba treinadór selesaun nasionál, irmaun Simon, ne'ebé durante ne'e haree ita-nia selesaun nasionál hodi partisipa iha kompetisaun globál. Iha sorin seluk, Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, Luis Fernandes, agradese ba FFTL, LFTL no governu bele hili ona Manatuto hodi hala'o abertura ba liga futeból no hala'o jogu durante fulan hira nia laran. Importante mai ami mak bele hamutuk hahoris atividade iha ami-nia munisípiu, ke durante ne'e mate loos. Liga ne'e, durante liga ne'e la'o iha Manatuto, bele ona iha vontade husi ami-nia populasaun, ami-nia maluk sira, halo sama Manatuto mós bele iha klube profisionál atu kompete iha liga primeira. Ba klube ne'ebé mak kampeaun Primeira Divizaun Liga Timorense époka ne'e sei hetan dolar 25.000, diferente ho antes ne'e dolar 15.000, no prémiu ba kampeaun Segunda Divizaun sei hetan 10.000.